thŭn blan abih blan anai, kiăng ană ƀôn sang ta thâo kơ abih bang arăng tŭ djă bruă. Yua anŭn anăp anai arăng kiăng iâu tui amăng hră Reuters dah kơ hăng tơlơi hơdip ƀing phung Yuan kơnuk kơna Hà Nội. Arăng iâu tơ ñu kiăng nao pơ kơnưl pô mă bruă ƀơi Thụy Sĩ. Pô ƀơi anŭn lĕ ñu hmâo dua tơpul ñu bưp kơ anih pô tơpul mă bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi phiăn kơ ană mơnuih anai lĕ kơ abih bang hơdră arăng pơdah kơ brơi kơ mơi pơdah đĭ amăng pŏk anai, amăng asăp pơdŭng blŭ anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ ñu hngah kơ ƀơi bruă arăng. Yua anŭn lĕ mă mơ̆ng anai pơ anăp jing lơ 26 blan 5. Lĕ ta tŏ mă kơčưm anai lĕ arăng hiăo iâu akŏ blan lơ 3 blan 5. Arăng kơčưm mă bruă arăng iâu kơ ñu Nguyễn Xuân Phúc. Nao bưp ƀơi anih Washington DC. Kơ bưp kơ mă bruă hăng tơlơi ñu hmâo ƀôn krŏng laih, hăng tơlơi Yuan pia đối tác, hăng tơlơi kơ sĭ mlĕ dram gơnam. Yua anŭn arăng iâu kơ kiăng kơčưm nao ruai nao hlâo lĕ kơ bruă Nguyễn Xuân Phúc ñu nao bưp anih mă bruă pô phŭn laih hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi drôm čan, Yuan pia tơlơi giao dịch hàng hóa, kơ anih, kơ tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn amăng tơlơi anŭn lĕ ñu mă bruă hăng arăng hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆, tŭm tŭm lŭm kơ ñu mă ƀuăn krưng hăng arăng. Ñu mă bruă hăng tơlơi ñu iâu sĭ boh troh hăng tơlơi wăt kơ dram gơnam kơphê, amăng anŭn wăt hải sản, nông sản với hải sản. Yua anŭn anai, ta lĕ ta ƀuh abih bang kơ bruă ñu ngă, ñu kơnơ̆ng tơplăm ƀlŏr kơ kơnưl kơ mă bruă đôč, ñu ƀu tŭ ngă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn tơpŭ ơ. Amăng anŭn rĕ arăng mă arăng tui duah arăng kơsem kơ ñu sĭ mlĕ dram gơnam, ñu lu ñu mă mơnơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc xâm nhập hrŏm tơ ñu. Anŭn ñu mă hơnai Trung Quốc ñu lợi dụng kơ Việt Nam. Ñu mă mác Việt Nam, ñu dán hàng Trung Quốc kiăng xuất khẩu kơ nước ngoài mơ̆ đĭ dram gơnam. Yua anŭn hơnai lĕ arăng phát hiện, arăng ƀuh jing Việt Nam ñu hơdip ñu mơ̆ mơ̆ hiam jing. Anŭn arăng ƀu thâo kơ Trung Quốc, samơ̆ kiăng tui ñu lĕ lĕ yua dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng blung ñu nao ƀuăn krưng hăng arăng, ñu hmâo mă dram gơnam čar arăng ôh xuất khẩu kơ čar kơ tač rơngiao. Ñu lĕ ñu ƀuăn krưng ƀơi kơnưl pô phŭn mă bruă jao dram gơnam Yuan pia giao dịch anŭn. Ñu lĕ kơ mă dram gơnam kơ ñu pô, ƀu hmâo mă dram gơnam čar dih ƀơi čar anai ôh. Yua anŭn hơnai hiư̆m pă lĕ, arăng phát hiện hàng nghìn tấn hàng hóa, amăng anŭn lĕ lợi dụng ñu iâu anŭn mác kơ Trung Quốc, amăng anŭn mác kơ Việt Nam, samơ̆ hàng hóa lĕ hàng hóa Trung Quốc. Yua anŭn anai tơlơi anai kơ ñu jing soh tơlơi phiăn ñu mơ̆ ƀuăn krưng ƀơi anăp pô sĭ mlĕ, tơlơi jao dram gơnam. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tlôn dơ̆ng, arăng mă ră anai lĕ ih ƀuh laih. Mơ̆ng hlâo dih kơ ñu nao djăp anih, djăp kwar. Riêng kơ čar Mi arăng hơngah kơ ñu. Mă mơ̆ng rơnŭk tổng thống Donald Trump, ñu nao, ñu pơdah kơ bruă, laih dơ̆ng ñu nao mă tơngan hăng arăng, arăng kăn mă tơngan hăng ñu mơ̆n. Yua hơget, yua abih bang arăng thâo Việt Nam chỉ có lợi dụng cái nhân quyền đôč. Thực hiện kơ bruă amăng thực hiện kơ amăng tơlơi hiến pháp, amăng tơlơi giao dịch, ñu ƀu mă bruă ƀu tŭ ư, anŭn mơ̆n. Tơdah ñu nao kơ čar arăng, ñu kiăng arăng, ñu kiăng mă prăk. Laih dơ̆ng, kiăng djru tơ ñu đôč. Hơnai lĕ ñu tŭ đòi hỏi kơ prăk ñu iâu chất độc màu da cam tại Đà Nẵng. Yua anŭn chất độc màu da cam lĕ arăng khử abih laih. Yuan ƀiă anŭn, Jrai ta lĕ hui abih laih. Yuan lĕ anŭn. Jrai ta lĕ prai abih laih chất độc da cam. Ƀu hmâo. Samơ̆ truh anai ñu ƀuăn krong mơ̆ng hlâo anŭn. Rơnŭk lĕ kơ phiêu anŭn. Trần Đại Quang. Ñu hmâo ƀuăn krong hăng arăng ƀu hmâo mă tơdah, yua dah ƀing Mi ñu khử trùng abih laih ƀơi lŏn anih Đà Nẵng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ ñu tŭ đòi prăk anŭn dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn ñu soh ƀơi tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀuăn rŏng. Anŭn anai abih bang hơdră kơ mơi pơdah anai tơlơi pơhing anai lĕ Yuan pia thông tin tổng hợp. Kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh thâo phiăn tơm dĕč dar hăng tơlơi soh sat kơ ƀing Yuan. Laih dơ̆ng lu lu mơnuih arăng mưč kơ lŏn čar ñu. Hơnai mơi abih bang mĕt wa, ană čar tač rơngiao. Hmâo 180 pô čar, ta ƀar lŏn lah. Arăng ƀuh kơ hơdră. Hơnai kơnơ̆ng tŭ jum ñu, hơnai hlơi tŭ jum ñu anai, čar Nga. Amăng anŭn lĕ Trung Quốc. Laih dơ̆ng kiăng ta mơ̆ng tlôn, ta lĕ ƀuh hmâo đối tác lu anŭn anai. Phần Lan. Čar Prăng tŭ jum kơ ñu. Čar Prăng hơklah đôč tŭ jum ñu, tơkăm ƀu tŭ jum ñu ôh. Yua anŭn hơnai arăng tŭ yap ñu năm pô čar tŭ mŭt tŭ jum mă mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu. Riêng kơ čar pơkŏn dơ̆ng lĕ tơm pluh pô čar lĕ ƀu tŭ ơ, ta thâo. Ih ƀuh, sinh viên Việt Nam, ñu nao čar dih, nao čar anai. Thậm chí ñu ƀu khĭn lĕ kơ ñu mơnuih Việt Nam, ñu lĕ ñu mơnuih nước ngoài đôč. Anŭn arăng tơña ƀing sinh viên Việt Nam lĕ ñu nao hrăm lăm čar Mỹ, Úc, Phần Lan, Canada, New Zealand. Tơdah arăng anai tơña ñu, ih mơ̆ng pă lĕ. Tơdah ñu lĕ mơnuih Việt Nam, či arăng mưč tơ ñu, arăng ƀu kiăng hiăp tơ ñu. Arăng thâo kơ tơlơi Việt Nam ñu ƀu hmâo sa hiam sa mơta tơkơt ôh, ƀing phung Yuan. Yua anŭn mĕt wa arăng ƀuh ră anai lu mơta hăng tơlơi soh sat tơ ñu. Hă anai lĕ thông tin tự do ƀu hmâo sa mơta tơkơt ñu ƀu brơi ôh. Tui hăng mơ̆ng ñu ƀuăn krong ƀăng tơ hiến pháp kơ ñu pô 2000, tơlơi 2003. Ñu tŭ ư laih. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do hội luận. Lu mơ̆ng anŭn tự do tôn giáo, mơ̆ng anŭn lĕ ñu tŭ ƀuăn krong hă tơlơi. Bộ luật anŭn. Samơ̆ ră anai lĕ tơlơi ƀuh ră pih păng kơ bruă ñu ngă ñu hmâo tŭ ư, sĕ tơ anŭn. Kơnơ̆ng tŭ ư mơ̆ng tơlơi hră mơar ñu pô ƀuh, samơ̆ bruă ñu ngă bản chất ñu pô thực hiện ñu hmâo sa mơta tơlơi tŭ ư anŭn. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Tơm hrơi anai arăng tŭ ƀuh, arăng tŭ čih, tơm kơnăm kơ ñu. Tui hăng anai sơkơi anai lĕ tui kơ mơ̆ ruă ruai lĕ Nguyễn Xuân Phúc. Ñu hmâo ƀuăn lĕ pih păng bruă arăng kiăng. Tơm mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng ñu păt lĕ danh sách đen CPC. Arăng ƀu tŭ ư kơ ñu tơm kơnăm nơ̆ng nŏ ñu kơ sĭ mlĕ kơ čar ôh. Lĕ kiăng tơ anŭn dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Lơ 28, lơ 23. Blan 6, arăng kiăng iâu mơ̆ dua čô, sơkơi Đào Minh Chính, laih dơ̆ng ông Tô Lâm, mă bruă hăng tơlơi arăng tơña kơ bruă tơlơi hơdip, kơ tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn sơkơi Tô Lâm kơ̆t nguyên nhân lý do arăng iâu. Sơkơi Tô Lâm lĕ ñu prong kơ pih păng mơ̆ng anih lŏn tăp ngư, Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên. Ñu kiăng kơ ñu hmâo quyền krư̆, ñu hmâo quyền mă, ñu hmâo quyền pơdjai. Yua mơ̆ng kơ čô pô. Sơkơi Tô Lâm. Pơ sơkơi Đào Minh Chính, Đào Minh Chính lĕ ñu mă tơm kơnăm giao dịch các hàng hóa mơ̆ng lŏn ala, lŏn tăp ngư dih. Ñu tui ký xuất cảnh ƀôdah ƀu hmâo xuất cảnh ƀôdah sĭ čar anai, sĭ čar dih. Arăng iâu kơ ñu hmâo ƀuăn krong anŭn. Samơ̆ pih păng bruă ñu jing soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn ta tơlơi anai lĕ hmâo mơ̆ tơlơi pơhing, ayŏng adơi mĕt wa. Tơm mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng iâu mơthưr kơ pih păng, blan 6 anai lĕ ƀing tơpul kơ prong. Ƀing mĕt wa khŏm dŏn ayŏng adơi dŏ čar pơnao dih, mă bruă. Laih dơ̆ng, duah tơña. Hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, kơ ană mơnuih, lŏn tăp ngư ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng či công khai, arăng pơdah kơ pih păng. Hơdră kơ ñu ngă. Lơ kơ lŏn ala. Kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta pô, tŭ tleh tlan tơ anai. Laih lŏn ala ñu pia ta tơ dơ̆ng pih. Ih ƀuh, kơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rŭng răng. Hmâo Yuan pia anŭn động đất. Pơ lŏn, gah anih, gah anih Kon Tum. Lĕ lu anih pơkŏn truh huyện Ia Grai. Lu anih pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi lŏn pơpư̆. Čư̆ mơgơi, ta ƀuh. Yua ƀă anŭn, jing arăng kiăng thâo khoa học nghiên cứu lĕ, vệ tinh arăng chụp lĕ yua ñu pia, ñu yap quạt điện năng lượng mặt trời, laih dơ̆ng kiăng mơ̆n quạt gió. Yua anŭn lŏn čar anih Tây Nguyên ta hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Anŭn tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi anŭn hlơi thiệt hại lĕ. Hlơi tơnap tap yua, hlơi tơnap tap yua kơ ană ƀôn sang. Ană plơi pla yua, hlơi tleh tlan, kơ mĕt wa. Yua anŭn wơ̆t mơ̆ng lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kiăng tui tui arăng ƀuh, khoa học nghiên cứu lĕ ñu pơdah. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar 2023, 2024. Anih lŏn čar tăp ngư ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua hmâo tơlơi khŏng phang, ia thu, laih dơ̆ng, kiao pơtâo djai lu hloh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp yua anih, tơlơi anih lŏn čar, lŏn tăp ngư ta ƀu hmâo tơnap năng, yua mơ̆ng tơbiă mơ̆ng phung Yuan. Rŏh, ñu brơi anai kơnuk kơna, tŭ ư hăng Trung Quốc mŭt tơma, lĕ mă kiao pơtâo mă tơm kơnăm yôm hlŏm. Ñu biă lŏn čar ñu pô. Yua anŭn sa boh sŏng pơhmutu. Sa boh sang, tơdah hmâo kiao gôm, ƀu hmâo kiao pơtâo pơgang brơi. Sĭt angĭn pơh, ñu čŭk đu đuaĭ. Ƀu hmâo pha ră arăng tơphat kơđi hăng phung Yuan ră anai. Anŭn mơ̆ng hlâo abih mông, ayŏng adơi pla khăp mơnit mông, mơ̆ng mơnit mông kâo pơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing, Dega News, kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh tơlơi phrâo, hăng tơlơi truh lŏn čar Việt Nam ta mơ̆ng anai pơ anăp, nanao nanao, hăng lŏn čar tăp ngư ta, wơ̆t ƀing kơnuk kơna ƀing phung rŏh. Ñu či mă bruă hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp, ñu rŭng răng tơ anai, mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih ta ƀă ƀai.